Today na Tuesday, the 10th day of November 2015. We topic for today na everlasting success. We verse for Bible na 2 Corinthians chapter 4 verse 18 wey talk say, no be wetin we dey see na im we put mind, but na the one wey we no dey see, because anything wey we don see, we fit change am, but the one wey we never see go last forever. 2 Corinthians chapter 4 verse 18. To true true succeed for this life na from God Spirit. The success wey dey come from this world because of the kind work wey you work or the power wey you get, e no dey last. But when e dey come through God word, na everlasting. E no dey ever fade. For example, when you hold ground with your faith and you talk God word about your work, business, or wetin you dey do, and you get result, that result dey come from your faith for inside God word. That result wey dey come from your faith for inside God word get life for inside am. This one different from another person wey get im own through wetin e fit do by himself. This man success, e no go last, but your own na everlasting. Because e get everlasting testimony for inside God word wey dey take you from one level of glory go climb another. When God bring Israel children come out of Egypt, come carry them enter the promised land, the land wey he give them as their inheritance, he tell them say, if you start to think to una self say, na only me take my hand take do this one by myself, I don reach, everything na my own now. Well, make you think am again. Remember say God, your God, na him give you power to take produce all the wealth, so that he go confirm the promise wey he promise your fathers dem, the way e be today. Deuteronomy chapter 8 verse 17 go reach 18 for the Message translation. Wetin this one mean be say, dem suppose give God glory, because dem know say no be their power, na through the power of God word wey dem hear. Dem suppose remember am as their testimony. Your testimony of God grace and success dey continue for your life as you dey give your testimony of how im word take work for you and for inside you. Your story of success no go stop as long as you dey use God word for your life and you dey give testimony. Make you no put mind for your brain. Make you trust God. Do wetin he talk. Use God word take build, and you go win every time. Because for inside God, na there everlasting success dey inside. Make we pray this prayer together. Baba God, I thank you for this life of victory, success, pepper rest, good health, and righteousness wey I dey enjoy as I dey use your word for my life. I dey talk of how you good reach, how your grace dey increase, your wisdom, and all the better thing wey dey work for inside me today and every day. In Jesus' name, amen. To know more, make we read Hebrew chapter 12 verse 2 wey talk say, as you dey run, continue to dey look Jesus. Na him start am, and na him dey finish work for our faith. And this Jesus wey be say he don already see how the end go sweet, he endure the pain for the cross with all the disgrace, and now he don sit down for him throne for God right hand. Joshua chapter 1 verse 8 wey talk say, this book wey the law dey inside, make e no comot for your mouth, but you go dey meditate for wetin dey inside, both for daytime and for night, so that you go fit do everything wey dey inside, and na so you go take hold your side and you go succeed well. And 2 Corinthians chapter 3 verse 5 wey talk say, we no dey reason am say na because of wetin we fit do na im make we bam, because we bamness na God.